Bismillahirrahmanirrahim. Inch'Allah, les dérivés. La question c'est, dans chacun des cas, déterminer l'ensemble des dérivabilités de la fonction f puis calculer sa dérivée. Il faut tout d'abord déterminer l'ensemble des dérivabilités. Chaque cas, hein, il y a 3 cas. Où est-ce qu'elle est dérivée? Dans quel ensemble elle est dérivée? Parce qu'on a dit l'ensemble des dérivabilités. L'ensemble des dérivabilités, puis ensuite on va calculer la dérivée de la fonction. Voici notre fonction. F peut s'écrire sous la forme U rond V. On dit que F est la fonction composée. Elle est composée, c'est une fonction composée de U par V, avec E de x égale U de x égale exponentielle de x, et V de x égale x à la puissance 3 plus 5 x au carré moins 3x plus 2. Donc on peut écrire f de x exponentielle de v de x. V est dérivable sur R. Donc f est dérivable sur R. كنشوفوا هذه où est-ce qu'il est dérivable. Il n'est pas toujours dérivable sur R. نشوفوا le troisième cas, il y a des valeurs à exclure. Alors on passe au calcul de la dérivée. On va calculer la dérivée. Pour la fonction exponentielle, pourquoi la formule de la formule exponentielle de v prime, c'est-à-dire la dérivée de l'exponentielle de v, est égale à quoi? À la dérivée de v fois exponentielle de v. La dérivée ديال هذا وياش la dérivée ديال هذه fois l'exponentielle كله. ما هو la dérivée ديال هذا? On voit que il s'agit, ça c'est une puissance, ça c'est une puissance, هادو كنعرفوهم سميتو. إذا غنطبقو la formule de dérivation ديال la puissance, formule de dérivation d'une puissance. اش كتقول؟ إلا عندنا x à la puissance n prime، هاد n غينزل هنا n fois x à la puissance n moins 1. هاد n غنحيدو نديرو moins 1. غنطبقو هادشي إن شاء الله. ها هو x à la puissance 3 غيولي هاد 3 غتنزل، ها هي 3 moins 1 c'est 2, donc x au carré. هذا غيجي هنا 2 fois 5 10، 2 moins 1 c'est 1, donc x à la puissance 1، ولكن مكنكتبوش 1 moins 3x. عرفنا قلنا إلا كان ax petit ax دايما la dérivée ديالو هو petit a، سواء moins 5x ولا 17x la dérivée ديالو هو 17. هذا وكذا. المهم بلا ما نديروش la formule de la puissance. هذه c'est une constante، la dérivée ديالها هو 0، كتبناهاش هنا. إذا la dérivée ديال هذا هو moins 3، وهي la dérivée اللي كنقلبو عليها fois exponentielle ديال هذا de v de x. نمرو للدوزيام كا. هذا c'est un، il peut s'écrire sous la forme U sur V avec U de x égale هذا et V de x هو هذا. واش ما كاينش شي مشكل؟ لا كاين مشكل، لأن هذا يقدر يكون صفر والمقام ما خصش يكون صفر. Donc il faut exclure la valeur qui annule le dénominateur. Qu'est-ce qui annule le dénominateur? 0. لأن إذا كان هنا 0 ما كاينش سميتو. ولهذا حيدنا 0 من R. On a exclu 0 de R. هذا c'est R privé de 0. On l'a privé de 0. متفقين؟ F est le quotient de fonction dérivable sur l'ensemble. C'est le quotient de fonction dérivable هذا. متفقين؟ De plus, le dénominateur ne se limite pas sur R étoile. هذا R étoile. ما معنى R étoile؟ هو privé de 0. ما كيفيش R ما فيش 0. حيدنا منه 0. متفقين؟ نقدر نكتبو غير هكا ثم هذا بلاصتو نعاود نكتبو هذا إذا بغيتو. نمرو دابا على الكالكول ديال ما كان نوع باش اللي بغا شي حاجة يديرو، اللي ما سميتو. المهم اللي تربحو فيه الوقت واللي تتعقلوا عليه واللي تفهمو مزيان. دابا لو كالكول ديال سميتو عندنا on applique la formule de dérivation d'un quotient. هذا هو الكوسيون. الديريفي ديالو هو كيفاش؟ هو هذا بريم فوا هذا ناقص هذا في هذا بريم sur v au carré. إذا غنديرو سميتو هذا بريم، يعني لا ديريفي ديال هذا الكوسيون
تيقال لك كوا هذا بريم سيتير لا ديريفي ديال هذا في هذا موان هذا في هذا بريم سور هذا او كاري ما ننساوش سميتو هذا او كاري متفقين ما هو بريم ديال هذا هو اكسبونسيال دو اكس لا ديريفي ديال اكسبونسيال دو اكس هو اكسبونسيال دو اكس عقلوا عليها لان الا كان شي حاجه هنا غير من غير الا غير موان 1 موان زا الا كان غير هنا موان اكس كيتغير كيكون شي حاجه اخرى كما درنا نطبقوا ديك لا فورمول اللي كانت تما ما كاينش شي حاجه زعما اللي غير لا فورمول ديال الديريفاسيون دو ليكسبونونسيال اذا هذا الديريفي ديالو في اكس ما هو الديريفي ديال هذا واحد في اكسبونونسيال دو اكس لاحظنا بان هذا مشترك درتو هنا بالاحمر باش يبان لكم سي ان فاكتور كومان دونك on peut factoriser avec exponentielle de x ce qu'on a fait ici on a factorisé par l'exponentielle de x اش بقى هنا x موان اش موان زان لان كاين موان زان موان زان فوا اكسبونونسيال دي اكس هو اكسبونونسيال دي اكس نرجع بلينا بغيناها هذه هي لا ديريفي اللي مطلوبه سور اكس او كاري الاخير هو لا كما قلنا قبيله راه ليكسبونونسيال ديال كذا راه ماشي دائما ديريفابل سور ار هنا ماشي ديريفابل سور ار علاش لان هذا كيدير المشكل بيتر نول تيكون نول لوغسكو اكس ايكال 3 اكس ايكال 3 3 موان 3 سي 0 خصنا نحيدوه ولهذا حيدناه هنا حيدناه في ار on remarque bien que le crochet n'est pas orienté vers l'intérieur, ni ici ni là. Alors f peut s'écrire sous la forme u rang v, avec u de x égale exponentielle de x, et v de x égale ce rapport, cette fraction. Donc on peut écrire f de x égale exponentielle de v de x, v de x. V dérivable sur cet ensemble. Donc f est dérivable sur le même ensemble. متفقين؟ شوفوا دائما فين ديريفابل هذا هو اللي كانت الاكسبونونسيال دو في دو اكس كنشوفوا فين ديريفابل هذا راه اف ديريفابل فسميتو فيه لان ندير لو كالكول مانتون دو لا ديريفي on applique la formule de la dérivation de la fonction exponentielle. Pour la fonction exponentielle, pour la fonction exponentielle, on peut écrire, ou bien on applique la formule de dérivation de la fonction exponentielle. اللي بغيتو ديروه اش كدير اش كتقول اذا هذا بريم هو هذا بريم في هذا كله وهذا الشيء اللي درنا هنا هذا بريم شنو هو هذا بريم في هذا ها هو موان هذا بريم عفوا هذا في هذا بريم لا سبقنا بهذا ما كاين مشكل لما ملتبسيون كوموتاتيف متفقين على هذا او كاري فوا اكسبونونسيال دائما ما ننساوش الاكسبونونسيال دابا ما هو بريم ديال هذا هو واحد اذا كيبقى لنا هذا ما هو بريم ديال هذا هو واحد اذا كيبقى لنا هذا on va supprimer les parenthèses. Ici, il n'y a pas de problème parce que les parenthèses sont précédées par plus. كنشوفوا واش راه كاين. إذن غنكتبوا نفس الشيء. هنا les parenthèses sont précédées par moins. Il faut changer les signes de l'intérieur, des termes à l'intérieur de la parenthèse. هذا يولي moins x وهذا moins 1. Sûr كهذا. Fois exponentiel. Moins x moins x 0. moins 3 moins 1 moins 4 هذه هي لا ديريفي اللي مطلوبه ان شاء الله الله ينجحكم ويوفقكم ان شاء الله الحصه الجايه غنديروها الطابلو دو فارياسيون ملي نساو الطابلو دو فارياسيون غنبدا ان شاء الله في التمارين اللي تعطات في الباك ونبدا بلي بروبابيلتي اللي كتعتمد ونبسطها لهم من بعد ندوز لي نو كومبلكس ولا لي سويت ومن بعد ان شاء الله لا جيومتري دون ليسباس ومن بعد ان شاء الله
اللي بغيتو نتوما تقولوه. السلام عليكم.